Ai timps di Assuero, di chel Assuero ch'al comandave de Indie fintremai a l'Etiopie su 127 provinciis, ta chei timps, duncje, il re Assuero al veve la sente dal so ream te citât di Suse. E al tierç an dal so ream al fâs un gustâ par ducj i siei princips e par dutis lis fameis. I sorestants dal esercit de Persie e de Medie, i grancj, i governadôrs des provinciis, a son clamâts dongje di lui. Dopo di vêur fat viodi lis sôs ricjecis e la glorie dal so ream e il grant splendôr de sô grandece, par un grum di dîs, par 180 dîs, passâts chescj dîs, il re al fâs un altri grant gustâ di 7 dîs, tal curtîl dal so zardin, dal so palaç, par dute la int che e jere te citât di Suse, dal plui grant al plui piçul. A jerin tendons grancj di fîl e di purpure colôr viole, tignûts sù cun cordons di bis e di purpure colôr ros vîf, cun anei d'arint e cun colonis di marmul blanc. Jets d'aur e d'arint suntun paviment di marmul vert, blanc, perlât e di pieris coloradis. Si dave di bevi a bocâi d'aur di ogni stamp, e il vin dal re al jere fin che si 'nt voleve, in gracie dal re che al jere splendit. A vevin dât ordin di no obleâ nissun a bevi, parcè che il re ur veve dât ordin ai mestris di palaç di lassâ fâ a ognun ce che i pareve miôr. Ancje la regjine Vasti ur ufrì un grant gustâ a lis feminis dal palaç dal re di Assuero. La setime dì il re al veve il cûr legri par vie dal vin, e i dà ordin a Neuman, a Bizetà, a Carbonà, a Bigtà, a Agtà, a Zetar e a Carcas, i siet cjastrâts che a jerin di servizi in presince di re Assuero, di menâi denant la regjine Vasti co la corone reâl, par mostrâle al popul e ai sorestants la sô bielece, che e jere di fat biele. Ma la regjine Vasti no voleve savênt di vignî. Cuintri dal comant dal re i veve dât a mieç dai cjastrâts. Il re si stiçà une vore e la fumate si infogà dentri di lui. Alore il re al interpele i savis, chei che a cognossevin i timps, par vie che lis cuestions dal re si tratavilis cussì, presince di chei che a cognossevin la leç e il dirit. E i plui vicins a lui a jerin Carsenà, Setar, Admatà, Tarsis, Meres, Marsenà e Memucan, siet sorestants de Persie e de Medie che a jerin i siei conseîrs e che a jerin sentâts tai prins puescj dal ream. Al domandè duncje: Stant a la leç, ce si fasial a la regjine Vasti che no à ubidît al ordin che i veve dât il re Assuero a mieç dai siei cjastrâts? Memucan al rispuindè in presince al re e dai princips: La regjine Vasti e à sgarât no dome tai confronts dal re, ma ancje tal confront di ducj i sorestants e di ducj i popui che a son tes provinciis dal re Assuero. Parcè ce aie fat la regjine, a vegnaran a savêlu dutis lis feminis e a saran invoiadis mancjâ rispiet ai lôr oms. A disaran: Il re Assuero al veve ordenât che i menassin denant la regjine Vasti, e jê no à volût lâ. Di chi indenant lis principessis di Perse e di Medie, che a vegnaran a savê il câs de regjine, a tiraran fûr il cantin cuntun ducj i princips dal re e a nassarà un gjespâr di ofesis e di rabis. Se al re i pâr, cualchi al mande fûr une ordenance reâl di scrivi le tas leçs de Perse e de Medie, di mût che e deventi un befel par simpri. Là che si dîs che la regjine Vasti no podarà mai plui e mai altri presentâsi denant dal re Assuero, e che il re i dà la dignitât di regjine a une altre, plui miôr di jê. Cuant che il befel butât fûr dal re al sarà cognossût par dut il so ream, tant larc che al è, dutis lis feminis a varan rivuart dai lôr oms, tal plui grant al plui piçul. La robe i semeà juste al re e ai princips. Il re al fasè come che al veve dit Memucan. Al mandà letaris a dutis lis provinciis dal ream, a ogni provincie seont il so mût di scrivi e a ogni popul secont la sô lenghe, par che ogni om al fos paron e spotic in cjase sô e al podès fevelâ a so plasiment.